Gail fi farw. Mor ddiystur fi ei mynd a'i dyfod. Y ferch lwyd fe'n eitha niwsans I bawb o'r dechrau. Parselwyd o le railings I le tan glo. Ar y dyddiad, ar dyddiad. Cartref plant. Borstel. Carchar. Syllodd ar fyd drwy fyd na faliau. Ei llais mor dawel. Hapus, mae'n siŵr yn blentyn. Llais na chredai ei eiriau ei hun. Ffug hapusrwydd herwyn, ac yna ei harch yn diflannu I diwyllwch taclus mesuriedig i'w llosgi. Fe ddowch i'm hangladd. Llafar gan gysurlon eglwyswr dieithr. Ei ffrindiau od yn ysgwyl llaw. Ac allan a hwy I grio ar gornel y stryd. Drosti hi a throstint ei hunain. Gollyngwyd hi'n rhydd, yn rhydd I ddewis marw. Mor ddiystur fi ei mynd a'i dyfod.